ni maŋ kɛ maŋshwaramɔ kɛ shweremɔ kɛ nɔyaa bɔɔ hewɔ, mayoress ni kã City of Belmopan yɛ Belize niiamli, ni atsɛɔ lɛ akɛ Her Worship Sharon Sharon Palacio lɛ, etsi ebɛŋkɛ mayoress ni nyiɛ Ga hiɛ, Awula Naa Kwatsoe Tawia Sackey, bɔ ni afee ni amɛkɛ amɛnilee atsa kɛha amɛmaji ashweremɔ. Her Worship Sharon Sharon Palacio kɛɛ, be mli ni ena enu he akɛ Awula Elizabeth Naa Kwatsoe Sackey emɔ gbɛnaa akɛ mayoress yoo klɛŋklɛŋ yɛ Ghana, emii shɛ ehe waa, ni ekɛfɔ ehiɛ akɛ ebaabɔ mɔdɛŋ ni etsi ebɛŋkɛ lɛ yɛ Ga mli. Etsa nɔ egbala mli akɛ, wɔ fɛɛ mɛi komɛi ji wɔ, shi moŋ eyaba lɛ akɛ wɔyɛ majiaŋ srɔtoi anɔ. Wɔnyɛ etee nɔ egbala mli ekoŋŋ akɛ, eji nii wulu ha lɛ akɛ enyɛ eba Ga Maŋtsɛ King Tackie Teiko Tsuru ni ji enyɔ enajiaŋ shishi. This journey to Ghana is heartwarming. It is transformational. And we are one people. Some of us happen to live on different lands. And I must say that upon hearing about Dr. Sackey being the first female mayor, coming here is my pride and joy. It was a burning desire. Now I feel at peace. And coming to meet the chief and the entire staff, it is a historic moment. And culturally, I belong to the Garifuna culture. And our people, I am 100% confident, convinced, sure that we are from Africa. And the time has come for us to connect and change the narrative whereby we are to validate and to reassure my people in Belize that we are one people. I must say that I'm honored to be here. Awula Naa Kwatsoe Tawia Sackey, ni lɛ eji Ga sɔmɔlɔ, kɛ naji ni nyiɛ gbɔ hiɛ kɛba Nii Ga ŋɔɔ da King Tackie Teiko Tsuru ni ji enyɔ shi akɛ efee be ekpee amɛ, ni ekɛfɔ Nii Ga hiɛ akɛ gbɔ ebi akɛ Nii baafee lɛ duromɔ koni ewo lɛ Ga gbɛi, ejaakɛ ebaasumɔ akɛ efata wɔhe. Shidaa. Fɛɛ kɛ be mli kɛji wɔba biɛ nɛɛ, taakɛ ba mli. Onu lɛ trɔtrɔ mɛ akɛ nyɛmi Awula ni jɛ Belize baaba basa. Miida bo shi babaoo akɛ onu mɛ. Ni wɔto be akɛ ŋmɛnɛ wɔna baaba na. Shidaa ha Nyɔŋmɔ akɛ egbele gbɛ ha wɔ. Ni mli wɔnu wɔba. Ni akɛ etsui na shwe ni ji akɛ ebaaba ebana. Ni ena nɔ gbɔmɔ ni ji. Ni ebaahu, ebaale fo shi kɛ amɛjɛ businessman kpana kome ni ekɛba. Ni akɛ shi wɔha eye fo. Shi wɔbaata. Wɔna fɛɛ ni wɔkɛ amɛ nya ni bɔ aye. Hewɔ kɛji wɔba leebi nɛɛ, nɔ krɛdɛɛ hewɔ ni trɔtrɔ mɛ, no, amɛkɛshwie shi. Ofainɛ, he shi ba. One thing she has said is she would love that to give her a name. She wants a Ga name. And so I'll leave that with you till we organize ourselves well and then we invite her. King Tackie Teiko Tsuru ni ji enyɔ nɔ fã egbee amli ni efɔ nine etsɛ amɛ Ga Traditional Council lɛ bɔ ni afee ni gbɛi kɛ majiatsɛmɛi ni yɔɔ Ga mli hu ana shramɔ. Miha amɛ omanye. Miha amɛ omanye. Amɛyiwaladɔŋŋ kɛ wɔshiimɔ. Yao. Wɔshiimɔ. Yao. Fɛɛ akɛ shi akwaŋshi fɛɛ shɛ. Yao. Shɛ ko mɔ. Yao. Kɛ osumɔ naa ji, kɛ obaaje traditional council lɛ. Yao. Eyashi jɛmɛ ni maŋtsɛmɛi fɛɛ ni yɔɔ Ga yɔɔ. Yao. Shi eyabaaa lɛ nakai. Shi kɛ amɛnyɛ kpakpa amli, jumɔ amli, egbɛ baaba, yao, amɛbɔ mɔdɛŋ ni amɛbakwɛ maŋtsɛmɛi amɛwala. Yao. Maŋtsɛmɛi amɛhewalɛ ji hewalɛ. Yao. Ni hewalɛ ji amɛ. Yao. Ejaakɛ shi amɛfeɔ Ga Maŋtsɛ egbijee. Yao. Aloo egbinɛ. Yao. Ni buɔ lɛ hewalɛ. Yao. Kɛ amɛhewalɛ bɛ. Yao. Ni hewalɛ bɛ. Yao. Ni hewalɛ bɛ. Yao. Amɛhewalɛ bɛ. Yao. King Tackie Teiko Tsuru ni ji enyɔ nɔ gbei onu nɛɛ be mli ni City of Belmopan Mayoress kɛ Awula Naa Kwatsoe Sackey basra lɛ yɛ eshia yɛ nyɛsɛɛ Sohaa ni ho nɛɛ yɛ nyɔɔŋ ni ji Oflɔ yɛ afii 2202 mli.